Bi boneya bidawîkirina konferansa çaremîn a YPJ'ê car din em li Rêberê Mirovahiyê Rêber Apo pîroz dikin. Her wiha li hemû jinên cîhanê em bi hêvî ne ku ev konferans bibe hêzekî ya serkeftinê di pratîka me ya şoreşgerî de û bi tevlîbûna hemû jinên ku ji hemû netewa hatî tevlî vê konferansê bûyî bi xwe em û xwe wekî hêzên YPJ'ê wekî serkeftinekî pir bi moral dibînin. Car din em vê konferansê li hemû jinên cîhanê pîroz dikin. Hestên me li hemberî vê konferansê pir xweş in yanî ku em hejmareke ewqas mezin jin em kom bûne li dora hevdu ji bo ku em ji nû de xwe ava bikin weke YPJ bibin pêşengê vê civakê ji bo jinên cîhanê hemiyan. بداية تم عقد الكونفرانس الرابع ب 30 حزيران يوم ذكرى استشهاد رفيقة زيلان، وهذا اليوم مهم ومبارك بالنسبة لنا. اليوم كونفرنس الرابع لقوات حماية المرأة، اليوم الثالث يوم الختام. بالنسبة لنا هذا الكونفرنس كثير مهمة، كثير أخذنا معنويات، هذا الكونفرنس معنوي وكان فيه اقتراحات، كان فيه رأي الآخرين. بالنسبة لنا كثير فرحانين، كثير مبسوطين بهذا الكونفرنس، وبتمنى النصر للكل.